الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه في الدارين، آمين. وهاتان النعمتان عامتان. Dan dua nikmat niki, nikmat imdad dan nikmat ijad. Nikmat ijad dan nikmat imdad tersebut adalah nikmat yang bersifat umum, berlaku kepada semua makhluk. Malaikat, jin, manusia maupun bulan, bintang, segala macam, manuk, meong, lantung, jaran. Di sana mereka mendapatkan nikmat al-ijad dan nikmat al-imdad. Ijad diciptakan dan tidak ada menjadi ada. Imdad yaitu selalu berada dalam kepengurusan Allah Subhanahu wa Taala, pemeliharaan Allah Subhanahu wa Taala. Ini berlaku untuk semua makhluk. واختص الإنسان بما اجتمع فيه من الضدين. Dan khusus manusia tersebut dengan yang terkumpul padanya. من الضدين, yaitu berupa dua yang berlawanan. Niki diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada manusia. وهما النور والظلمة, yaitu cahaya dan kegelapan. Cahaya berlawanan dengan kegelapan. Nikmat. Nikmat bahasa tu ini. Berarti ketika diberikan cahaya petunjuk itu adalah nikmat. Kegelapan juga al-mukarram, berupa dosa, maksiat, segala macam, itu merupakan nikmat, bahasa syahwat dan segala macam. واللطافة والكثافة. Latafah. Latafah yaitu batin, والكثافة, kathafah tersebut ya seperti zahir tiang pelungguh. Bahwa manusia tersebut terdiri dari latafah, sesuatu yang bersifat lembut, yaitu diberikan ruh dan hati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kathafah, sesuatu yang bersifat kasar, diican awak siq Allah Subhanahu wa Taala. Itu sesuatu yang berlawanan. Latafah, lembut, kathafah, sesuatu yang padat. Yaitu padat, tebal, maraq misal awak. Manusia tersebut terdiri dari batin dan manusia tersebut terdiri dari zahir. Antara yang lembut dan padat tersebut sesuatu yang berlawanan. Ya, manusia, Ustaz, yang sungguh terdiri dari dua unsur, kian, yaitu al-latafah dan al-kathafah. فلو بقيت أيها الإنسان, maka seandainya engkau tetap, wahai manusia, على ما كنت عليه من العدم في عالم القدم, yaitu engkau tetap pada keadaan tidak ada pada alam al-qidam, pada alam terdahulu, jangke tiang pelungguh ndeq araq. Tidak dimunculkan dalam penciptaan, لم تتمتع بنعمتين. Maka engkau tidak akan menikmati dengan dua nikmat. نعمة الأشباح, نعمة الأشباح, nikmat raga tiang pelungguh, asybah. Awak niki teparan asybah. ونعمة الأرواح, dan ونعمة الأرواح, dan nikmat al-arwah, tiang pelungguh bedoe ruh maraq niki. Berarti awak tiang pelungguh bedoe nikmat tersendiri tu edik, ruh tiang pelungguh juga memiliki nikmat tersendiri. Seandainya Allah Subhanahu wa Taala tidak menciptakannya, Ustaz, akan tetap pada keadaan semula tidak ada, maka tiang pelungguh tidak bisa merasakan nikmat ruh maupun nikmat raga tiang pelungguh. ولو تجلى فيك بوجهة واحدة لكنت ناقصا في شهود المعرفة. Seandainya تجلى فيك, seandainya Allah Subhanahu wa Taala tersebut تجلى فيك, mutajalli pada dirimu tersebut, بوجهة واحدة, yaitu dari satu arah saja, latafah saja ataukah kathafah saja, لكنت ناقصا في شهود المعرفة, maka engkau kurang, engkau tersebut masih kurang pada menyaksikan al-ma'rifah, yaitu mengenal Allah Subhanahu wa Taala. Berarti akan mengenal Allah Subhanahu wa Taala dari satu sisi saja. Ada latafah, dari sisi latafah saja, tidak pernah merasakan nikmat untuk kathafah tersebut. Ada yang kathafah tu antara latafah, berarti satu sisi masih kurang mengenal Allah Subhanahu wa Taala. لأن مزية الآدمي في المعرفة أعظم. Karena keistimewaan manusia tersebut tersebut pada ma'rifah, itu pada mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih besar. إذ بقدر المجاهدة يكون الترقي في المشاهدة. Karena dengan ukuran mujahadah, perjuangan tersebut, berjuang maraq nike, يكون الترقي, maka at-taraqqi, itu naik tingkat maraq nike, naik tingkat في المشاهدة, yaitu pada menyaksikan, yaitu menyaksikan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan hati. Dengan hati tiang pelungguh. لما فيه من الكثافة واللطافة. Yaitu pada apa yang terdapat padanya berupa al-kathafah, yaitu apa yang terdapat pada manusia tersebut yang terdiri dari kathafah dan latafah. Jadi semakin tiang pelungguh jari manusia niki bermujahadah melawan diri tiang pelungguh sendiri, maka akan semakin naik tingkat keringan untuk menyaksikan, yaitu untuk makrifat, untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyaksikan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mata hati tiang pelungguh. فكلما لطف من كثافة ترقى في مشاهدة ربه. Maka tiap kali لطف الإنسان, manusia tersebut لطف, yaitu dia لطف, dia lembut, maraq nike من كثافة, yaitu dari kathafahnya. ترقى, maka dia akan naik في مشاهدة ربه, pada menyaksikan Tuhannya. Ingat niki, menyaksikan tersebut adalah dengan mata hati, bukan dengan mata kepala tiang pelungguh. ولما فيه من النور والظلمة. Karena sesuatu yang terdapat pada manusia tersebut berupa النور والظلمة, adanya cahaya dan kegelapan. فكلما انتفت الظلمة قوي النور. Maka tiap kali انتفت الظلمة, itu انتفت, itu napi aran tu niki, hilang al-zulmahnya tersebut, maka akan semakin kuat cahaya tersebut. بخلاف غيره من الجن والملائكة غير المقربين. Berlainan dari golongan selain manusia berupa jin dan malaikat selain daripada malaikat muqarrabin. قال الله تعالى في حق الملائكة: وما منا إلا له مقام معلوم. Dan tiadalah daripada kami tersebut kecuali memiliki maqam yang tertentu. Tidak bisa melampaui daripada maqamnya tersebut. Lamun enggaq nengkah, oh, puah engkah. Enggaq nengkah maqam dia bau, ya taek jok maqam lainan. Adapun lamun manusia tersebut, dia bisa untuk naik maqamnya tersebut. فما مثل الآدمي إلا كياقوتة. Dan tiadalah perumpamaan manusia tersebut seperti كياقوتة سوداء, kecuali seperti batu permata yang hitam. Rimo. Yang kan bedoe permata mangkin lah gen rimo. Niki perumpamaan manusia. وهي أعظم اليواقيت. Yaitu وهي, yaqut sauda niki adalah merupakan أعظم اليواقيت, yaitu batu permata mirah yang paling besar. كلما صقلتها أشرقت. Tiap kali engkau berusaha untuk napi menggosoknya, tiap kali engkau menggosoknya, niki napi yang terjadi niki أشرقت. Engkau كلما صقلتها أشرقت. Ampura, أشرقت. Dia akan semakin bersinar. Dan ini maraq permata. Permata semakin digosok, semakin nyeling maraq nike. Malik digosok, semakin ingkas, semakin nyeling. Niki perumpamaan manusia. وزاد نورها وجمالها, maka akan semakin bertambah cahayanya dan semakin bertambah kecantikannya, keindahannya. Lamun permata semakin tegosok, nyeling juluq. Malik gosok, romboq nyeling. Sere ndeq kuat gosok, sere inges, sere nyeling ruaq. Nike jelas saq ketaon dengan harga permata maraq nike. ومثل الملائكة, dan perumpamaan malaikat tersebut كالزجاج, yaitu seperti kaca. إذا صقل مرة كفاه لا يزيد نوره على أصله. Apabila digosok maraq niki satu kali, كفاه, mencukupi. لا يزيد نوره على أصله. tidak akan bertambah cahayanya tersebut ala aslih, atas cahaya asalnya. Mangkin lamun kace side gosok dalem kerong, tetep pire-pire kali jaq gosok, tetep maraq napi, maraq kenyeling untuk bengan, jadi ni berumbu. Niki ibarat daripada malaikat. Laguq lamun manusie semakin tegosok, niki semakin ya, semakin jadi ibarat permata. Nah, demikian juga manusie maraq niki. Semakin kuat cahayanya tersebut, maka intafat adz-dzulmah, kegelapannya tersebut menjadi hilang, semakin hilang kegelapannya tersebut, maka akan semakin bertambah cahaya. Seren telang kegelapan, sere inges, seren telang kegelapan, sere inges, maraq niki. Nggih, maraq permata baruq niki. Permata burem. Oh, demen gosok senggitan inges. Malik gosok senggitan inges. Malik gosok sere inges. Tanpa ada batas karingan terus. Itu kelebihan manusia. Pada sampun wikan kan waktu Isra Mi'raj tersebut, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naik, adapun malaikat Jibril memang enggak naik. Enggak naik sama maqam malaikat. Alhamdulillah, tiang pelungguh niki maraq sampun wikan makhluk luar biasa tiang pelungguh niki sebenar. Sebenar laguq ndeq tuah girang gosok, gosok ndiq maraq niki. Tuah girang gosok, gosok dia boleh tekangguq karingan maraq permata. Nggih, ndeq tuah girang gosok ndiq dengan ibadah, dengan mujahadah maraq niki. Oh, semakin gosok dia semakin luar biasa. Dan memang sifat sesuatu yang bersifat ukhrawi maraq niki bersifat duniawi dan silaq. Serius. Mangkin, toaq ite. Berembe-rembe entan ajah misal, mangkin araq misal toaq ite mangkin. Bedoe de murid due toaq ite misal. Napi de murid de toaq ite, bedoe de murid sekeq adalah manusie toaq ite, sopoq adalah King Kong jadi murid de toaq ite. Silaq. King Kong nike ajah kance manusie. Kire-kire toaq ite mbe akan, napi akan menyerap ilmu toaq ite ni. Pasti gara-gara King Kong barang pas banget. Manusie toaq ite semakin ajah tergosok siq ilmu, maka semakin mengkilat manusie tersebut. King Kong de digosok siq ilmu toaq ite ni, enggak noh engkah. Enggak engkah adalah alam King Kong tersebut. Ndeq mungkin King Kong jaq tao piaq pesawat. Jaq ajah matematika, fisika, ndeq tao. Enggak engkah, berembe-rembe entan paksa. Laguq manusie lamun paksa gosok siq ilmu matematika, faham matematika. Gosok siq ilmu fisika, kimia, biologi, segale macem faham. Ngoneq-ngoneq mun ceket piaq pesawat. Semakin gosok siq ilmu, semakin, nah, semakin tinggi, semakin mengkilat. Laguq King Kong misal, enggak engkah maqom, dia noh tebing lebih siq Allah Subhanahu, enggak engkah. Berembe-rembe entan didik, enggak noh engkah. Engkah tao ngitong puntiq, maraq nike misal. Engkah tao nyon kelaq, maraq nike. Silaq. Niki biasa dendeqman bersifat ukhrawi maraq atau teh baruq nike, yang bersifat duniawi doang. Perbedaan antara manusia dengan makhluk selain daripada manusia. Oh, leq zaman leq manusie semakin teosok siq ilmu pengetahuan, semakin mengkilat, semakin penoq penemuan-penemuan. King Kong, monyet, nike, bahkan raja hutan, maraq misal singe, toaq ite, berembe-rembe entan tedidik, tetap seperti karakter semula. Ndeq mungkin jaq jadi profesor, ndeq mungkin jadi penemu, ndeq mungkin jaq tao piaq gedung maraq manusie bertingkat tinggi, tao piaq pesawat segale macem. Niki dari sesuatu yang bersifat zahir, tao isiq perbedaan di dan keutamaan tiang pelungguh dari makhluk saq lain, lainan. Laguq menu, lamun araq manusie ndeq uwah teosok maraq nike, ya lebih-lebih siq King Kong. Ndeq uwah teosok maraq nike, orang tetu. Serius deh baik, lebih-lebih siq King Kong, maraq nike. Lebih-lebih siq binatang, gawe lamun ndeq uwah teosok. Lamun teosok semakin tinggi. Wallahu a'lam.